48 koromsora amsaini is koromsora bisibai khobjak lokhonjoi kamini lama lampora kamini lama rokno laithani kwbangma MLA MDC chawi thangka haifano khoroksaphono a kamini lukurok bahai tong bahai sa khoroksaphono lokhonjoi kamini lukurokni jingjali kokrokno sawi mannai kwrwi MLA MDC hijaknai rok yang laithani bubagrani sungsajak tipramo thani bisingtwi MLA chongwi rohjak sikala kathar borom gnang goldang suno bisiknaini bisingono 35 yearni birmanno belai hilike rojugui samung khlai tongmani kami amsani lukurok belai no khapuri jagui tongmani mangpili kasoi feka sini notice Tripura channel ni mangpili wo khnai di lokhonjoi kami amsani lukurok tamosaka MLA borom gnang goldang suni bagai beautiful notice Tripura mo biang thamani lama lokhonjoi para busuk bisi busuk romboi norong yango kami khai chai tomani bole bal ha boto para to 80 85 bosor tasia kudung mani yagulo tam manan thangi tongnong yago current toy lama agi rogo maya prukai age to maya sabo phai maman nong no bos har polda suno phai to bono samuta agini MLA rok ne sabo bo agen to bos kan lai thanai to tongok bang mano borne yak thik mongsa ri jaya ta kendar tam ko kachanam chung je tabu nge ake bol amano daidis namya chuko kang ke mahinge tre hamona kejen no tabu current tui manan lama manan thang poni none or amcheni MLA no tam ko kachanam chung bono ko hamno sa yobo mo samuta mo ya ni mungkhai ai mongke khojan to bolo thanan phele mani o dilasa tharano ঠিক আছে ha ye kono mote bo ta kahi kat age lai thangnai jora rogo boto MLA sai thangana emile to ne brukta thanga mata boro gudi dikha ri hi khat nai bo matali emile sa thane bo diserang khol sora congress ni muha pak khelangya ne kenang pi bon jela bo tai mo bungo tai ni tai kalau erpore kita lagi mesin behau ye kono mote mamani ne umorole busuro ka khana ande ponce ingradin ke bai chap khani o ma belai mar umor sakrang khata abo lai thangnai jorogo bud chongmari phagyang ke bud riwi thango MLA rok sai thanga haipon mungsa kamini hamkrai rok jayata tabo kotal MLA borom gnang poldang suni netrite da nong o lama taisung freng manan bukhak thangdong ta bortomal pe phaigra molo bobono rileri acha bahai matong khani ni bukhak tile bono tam sanamusuk sam jobat ma ye buskan 3 bosor 4 bosor jab bhi ayi to swale bo kam net khematan